بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахан вайна ма харра, вайна хьагарга йоагӀаш я Лайлатул Исраъ вал МиӀраж яха бийса я. Из бийса фу бийса я аьлча, вай Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Маккара Байтул-Мукъаддас буракъаца дӀавига, цу метте ламаз даь, Жабраил малайкаца сигала ваьккха йола бийса я из. Цу бийсан Дала бусалба наха ламаз парз даь йола иштта бийса я из. ТӀаккха юххьанца Дала парз даь бусалба наха Ӏатталла хинна долаш да 50 ламаз хиннад уж. Цхьабакъда вай Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Муса пайхамара цунна хьалха доаккхаш, цунца дагавоалаш, Муса пайхамаро вай Элчанга оалаш: «Хьа уммата хала хургда хьона уж», аьнна оалаш. Даьлагара деха, ӀокӀезига де ала, Даьлагара деха аьнна оала оалаш, иштта Элчано Даьлагара деха-деха, пхе ламаза тӀехьа Дала соцадаь, иштта бусалба наха пхи ламаз парз хинна бийса я из. ТӀаккха Дала аьннад, уж пхи ламаз хьадаь волаш вола саг 50 ламаз хьадаьча санна маьл хургба цу сага. ТӀаккха из ламаз Дала парз дарах боккха къахетам ба бусалба наха, хӀана аьлча цу ламазгахь дукха беркаташ да, Ӏибадаташта юкъера керттера дола Ӏибадат да из. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Боккъала а, йоах Дала, ламаз юхатохаш да шоана ийрча хӀамах а, воча хӀамах а, ламаз юхатохаш да шоана, аьнна, Дала Къуръан чу йоах. Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший асхьабашка: «أرأيتكم أن نهرا بباب أحدكم». Шоана фу хет, шух цхьанне наӀарга гӀолла хи тоатал, хий Ӏододаш хий хилча, «يغتسل منه كل يوم خمس مرات», цу Ӏододача хи чу дийнахьа пхезза лувчаш хилча из саг, «هل يبقى من درنه شيء», цун дегӀа тӀа маӀа дагӀа цхьаккха хӀама дусаргдарий, аьнна, хаттар деннад Элчано ший асхьабашка. «قالوا», тӀаккха Элчан асхьабаша аьннад: «لا يبقى من درنه شيء», цун дегӀа тӀа цхьаккха маӀа дагӀа хӀама хургма дар, дийнахьа пхезза лувчаш хилча, аьнна. ТӀаккха Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «فذلك مثل الصلوات الخمس». Из дийнахьа пхезза хьадеш долча ламаза масал да шоана: «يمحو الله بهن الخطايا», лакха волча АллахӀа уж пхи ламаз бахьан долаш сага дӀа мел дола къинош дӀадоахаргда. Иштта Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة». Пхи ламаз, цхьа рузба вож рузба хьакхаччалца а, из «كفارة لما بينهن», цу ламазашта юкъе лийга долаш дола зӀамига дола къиношта каффарат да из, аьнна. «ما لم تغش الكبائر», доккха дола къинош нагахь даь деце. Из фу яхар да, хӀара шин ламазгахь, нагахь санна сагагахьа цхьацца гӀалат долаш хӀама дийжа дале, зӀамига дола къа дийжа дале, цунах из дехке ваьнна вале, из ламаз бахьан долаш лакха волча АллахӀа из, уж къинош Дала дӀадоахаргда цунна тӀера. ТӀаккха иштта из моттиг хинначул тӀехьагӀа шоллагӀча дийнахьа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Макка чухьа шийна хинна долаш дола из моттиг дӀайийцачул тӀехьагӀа, кераста нах цунах ца тешаш, цунах цецбувлаш хинначул тӀехьагӀа, цхьацца бола иман дилла болаш бола нах, имана чӀоагӀа болаш бола нах, цун къамаьлах шек болаш, динах юхабувлаш, иштта моттиг хинначул тӀехьагӀа, из къамаьл Абу Бакр волча тӀадихьад. Цу хабарга Абу Бакра ладийгӀачул тӀехьагӀа, Абу Бакра аьннад, Элчано из аьнна дале, бакъ да из, аьнна. Элча бакълийна цу метте. Цунах тамаш яьнна наха, из бакъвергва Ӏа цу къамаьлагахьа, аьнна. ТӀаккха Абу Бакра аьннад, цул доккхагӀа дар цо аьнна даларе, из бакъвергва вар аз. Из доккха бусалба наха масал да, Дала Абу Бакра гӀолла вайна хьагайта, Элча мишта дукха веза веза, Элчан мишта тӀехьа варза веза, иштта Дала хьагайта вайна масал да из. Къахетаме волча АллахӀа Элчан тӀехьа варза, из дукха веза, Дала иман, товфикъ лолда вайна. السلام عليكم ورحمة الله.